Sialom, horas madihita saluna ruas HGBP Soposurung. Hurian itu hatta tapuk kama ibadah saat teduon marhite marendema siap bukwede nomor 565 ayat sada dot ayat tolu. Urian itu hatta ni debata di kita di Manogoton imana tersurat di Yohanes 3 ayat 35 songonom madido di sini. Nah holong do rohani amai di anaki nong dilehon do saluna tu tanganna. Jojot do digombarkon persauran ni debata tucol mai songon anak dohot natoras. Songon dia pangoloyon ni anak song-songoni nang balgani holong ni ama tu ianakonna. Yesus anak di debata uduk jala mangoloi persuruan diamai nangpe ikom madalani si taonon ibana gabe holong si tutu marohana ni diamai asa dilehon masaluna tutanganna ido habal gaun ni hakolongan ni amai dilehon do saluna tu anak nai. Molo tarimangi jolo taringot tu jabu sude jabu ni amana dilehon doi gabe jabu ni anakna alai boharo jabu ni anakna dilehon doi gabe jabu ni amana manang ahape na adong di bagas ni amai dilehon do tu anakna alai manang aha na adong di jabu ni anakna dilehon doi tahe tu amana. Tungmat salungun doroha di partikianon mabege akabarita na adong akka yanakon na palawon natorasna sian bagas natorasna ape gabe dang adong be inganan permianan ni natorasna pamatehon natorasna asa tumi burapokna arta natorasnai tungmat sajorbut do akka pangalahon namasai holong niroha ni natoras dibalos dohot pangalaho na jorbut. Kurang do akka natoras nasai tumatangis dibahen akka yanakonna. Takas do dido jala di komparhon debata songon dia holong ni rohani amai nauli
jalan marga dui sai di patu paro tuaka yang konna song-songoni nang tiruan nabi ni Yesus songon anak uduk jala pangoloi do ibana di amai ditangihon jala diulahon do persuruan ni amai ido umbahen nagabe anak hakolongan ni roha ibana ala anak hakolongan ni roha do ibana di pasak ma saluhna tutanganna buhado hita asa gabe anak hakolongan ngolo uduk jala pangoloi hita akaido anak hakolongan gabe hakolongan ma nang hita di debata ama marhite na uduk jala bagoloi atana dukoni jala utama akan nauli nadengkan sendebata di sandok pangolota pos marohatta di holong ni rohan di debata amai nasomat pasohot di hita asal mauduk rohatta tuibana jala taulahon hatanai amin. Martangiang mahita Tuhan debata amanami na marhabangsa di benua gijang madok mole ato dohami tua depanmu ale Tuhan na totong di dongani hongolu nami di dengkan babasami ale Tuhan taruli hami di partikian satu menogoton naik pele Tuhan di menogok niarion ima di permingguan saat teduh di hami nungatol kasutu hatam di tonga-tonga nami bahen mayale Tuhan gabi sulu-sulu nami dina holong dalan nami dina ladit asa totok kami ale Tuhan madalani ngolu nami songon nadi halomon ni rohami songon ni ale Tuhan saluna ruas ni huriam na totong di bagasan parsahiton tuhoro totok pasaton nami asa ho totok pamalupon aka parsahiton song ni akad yakka siude ulaon dongani nasida le Tuhan pergogoy nasida diakka mangula si ulaon nasida song ni ale Tuhan dihami ruas ni huriam acara zari hami ale Tuhan asa jala mengoloi saluhuna hatam na di podahommu di tonga-tonga nami jala leon tutu holong mi di tonga-tonga nami ale Tuhan asa totok kami masih holongan maka holongi ho song-songoni makko holongi hami saluna song-songoni ale Tuhan diakka ngolu nami di namangihut homa totong nama dongani hami digicang salunai urasi hami siakka duson nami asa tamahami macal pasu-pasu nanaik silhonom urpe di tonga-tonga nami mari kita nam Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Mari demahita sabukede nomor 640 ayat 1 ayat 2. Rak mahita mangido tangyang di tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadi ama kuarnu,
sai Roma harajaunmu, sai saut ma lomoni roham di badotongon songon na di banwagi jang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, sesama dosa nami songon pada sanami, dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugut pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horo na punah harajaun, dot hagogoun, rodi hasangapon saleleng ni leleng na. Amen.